seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Tárk eteseń oynap ósken endi ata úyin, qızım. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Ózge úyde qamsıqpa hesh, endi qutlı úyiń, qızım. Jaqsı. Qalaysız? Densawlıǵı jaqsı ma, balalar? Sálem ber. Sálem ber. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Qap-qap jaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgelerim shap jaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip, toy salıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip, toy salıp, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Dayısınıń toyında jiyenler el bolajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq. Hey! At qosıptı aylawǵa, tulparına gápim joq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Bota tatıw gúlleler, bas palwanǵa talaban. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq qap basında sanalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Ǵáziynesi Qudaydıń bolsa, elde toy bolsın. Tilegimiz, ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz, ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Hey! Keliń qáne, hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler, yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler, yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shaq shaǵala, shaǵala, shaptım boyın jaǵala, ılay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Shaq shaǵala, shaǵala, shaptım boyın jaǵala, ılay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Áwelen bar, assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, alıstan, jaqınnan at terletip kelip otırǵan Grand Hall restoranımızdıń sıylı miymanları, jası úlken aǵalarımız, anajanlarımız, toyxanamızdıń sıylı qonaqları, xosh kelipsizler. Búgingi ullı shańaraq, Orazbaevlar shańaraǵında Baxtıbay aǵamız hám de Aqshagúl anamızdıń shańaraǵındaǵı shadiyana toyǵa, mine, Janar qızımızdıń qız uzatıw toylarına xosh kelipsizler. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Toyxanamızdıń tórinde qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız dep saz namalarımızdı baslandıramız. Toylar toylarǵa ulassın. Qutlı bolsın, qoshaq jigit, haw, hey, toylarıńız, toylarıńız. Orınlansın arzıw-tilek, al, hey, oylarıńız, oylarıńız. Toyxanaǵa jarasıp tur nur jamılǵan haw boylarıńız. Toyxanaǵa jarasıp tur nur jamılǵan haw boylarıńız. Haw, ahey, haw, ahey, ahaw, ahey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda ya shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın haw toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın haw toylarıńız. Haw, ahey, haw, ahey, ahaw, ahey. Ullı toydı bergen yaqshı, xalayıqtı-aw jıyǵan yaqshı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın haw artist baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın haw artist baqsı. Haw, ahey, haw, ahey, ahaw, ahey. Raxmet, balam, jumıslarıńızda tabıslar bolsın. Assalawma áleykum, toyǵa jıynalǵan áziz miymanlar. Toylarıńız toyǵa ulassın, Qudayım mına uzatılajaq qızımız baxıtlı bolsın. El ardaǵındaǵı azamat-azamatshalar bolsın. Usı shańaraqta toylar kóp bolsın. Elimizde tınıshlıq, xalqımız abat bolıp, toqshılıq bolıp, molshılıq bolıp, hámiyshe toylap júre beriw hámmeńizge buyırsın deymiz. Hár birińizdiń shańaraǵıńızda toylar, jaqsı niyetler kóp bolsın deymiz. Sizler ushın qosıqlarımız, marhamat. Yaranlar, bir sózni aytayın sizge. Yaranlar, bir sózni aytayın sizge. Jigit geze bilmes yoshı bolmasay. Aqıl bolsań, paxım áyle bul sózge. Nege gezsiń kewil xoshı bolmasa? Márt penen námártti ayırar sawash. Márt penen námártti ayırar sawash. Sawash maydanında kerek qarındas. Sol maydanda janıń ketse, gewdeń wash. Márt jigittiń márt qardashı bolmasa, ǵosh jigittiń mingen atı aylanur. Ǵosh jigittiń mingen atı aylanur, anı kórip márttiń kewli shaylanur. Alǵanıńnıń sıya zulpı tawlanur, Zulpiyar ashqan qálem qashı bolmasa, jigittiń shiyrin til hayalı bolsa. Jigittiń shiyrin til hayalı bolsa, úyine qıdırıp miymanı kelse, alǵanı sallanıp barını berse, miyman kútse basqa isi bolmasa, aqılı yaqshınıń giynesi bolmas. Aqılı yaqshınıń giynesi bolmas, yaman adam giyne tutsa umıtpas. Atqa mingen bilen kátquda bolmas, yurttan ozǵan aqılı xoshı bolmasa, Ay, raxmet. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, miynetkesh aǵalarım, altın shashlı, aq kewilli analarım. Qaraqalpaǵıma bir Allanıń nurı jawıp, aqsha qoldıń kiri islep tawıp, atıńız hár qashanda alda shawıp, basıńız iyilmesin, qaraqalpaǵım. Qaraqalpaqpan dep hár qashan alǵa basıp, dushpanıńız bola bergey sizden qashıq. Qarekeń toylarında dollar shashıp, mártebeńiz biyiklerge asıp-tasıp, Alla muńaytpaǵay sizdi, qaraqalpaǵım. Shańaraǵıńızda bárha toy bola bersin, qoynıńız ul-qızlarǵa tola bersin. Ul-qızıńız tabısın moldan tawıp, awzıńızǵa as-awqatın sala bersin. Assalawma áleykum, qádiri bálent, kewli ziya, mehri dárya, júrekleri iymanǵa, úyleri miymanǵa tolı qaraqalpaq xalqı. Mine, búgin Qaraqalpaqstan elinde Allanıń názeri túsken Shımbay jerinde, Shımbay qalamızda ullı shańaraq, Orazbaevlar shańaraǵında marhum aǵamız Baxtıbay aǵamız, Aqshagúl anamızdıń shańaraǵında úlken bayram, úlken shadiyana toy, ázizler. Kóziniń aqıw qarası, beliniń dármanı, mine, Janar qızımızdı qıyaǵa qondırıp, sırǵa salıw hám de qız uzatıw toyların berip atqan eken. Toyları oń bolsın, aǵayin! Oy, raxmet. Aljasıp basqa restoranǵa kirip ketpedim be? Baxtıbay aǵamız, Aqshagúl anamızdıń shańaraǵında toy ǵoy, a? Aqshagúl anamız qayda? Toy iyesi Aqshagúl anamız, keleyik ortamızǵa. Aqshagúl apamdı shaqırayıq ortaǵa. Oho! Aqshagúl anamız, usı Janar qızımızdı dúnyaǵa ákelgen aq qursaq anamız. Biziń qaraqalpaqtıń úrp-ádeti jaqsı ǵoy, húrmet-izzet qalmaydı. Enem bar ǵoy deydi, mennen úlken deydi, ya? Eneńiz bar ma? Allaǵa sansız shúkirler bolsın. Házir anamızdı da shaqıramız. Birinshi toy iyesi sizdi shaqırayıq. Házir bir toyda qızıq bolsın. Men bir basqa birewdiń toyına kirip kettim be, basqa restoranǵa dep qorqıp atqanım ǵoy, Aqshagúl apa. Mına Aqshagúl anamızdı sıylap kelgenler, sınap kelgenler emes. Bir shapalaq urıp kórsetemiz. Shımbaydıń toyı qanday pozitivnen ótiw kerek. O! Raxmet, raxmet. Endi, anajan, bári sizdi sıylap kelip otır ǵoy. Sizdiń, mine, shańaraǵıńızdı, marhum Baxtıbay aǵamızdı sıylap kelip otır. Sonda da bir qızıq bolsın. Shep qaptaldaǵı sıylı qonaqlarım, настроение qalay dep bir awız sorap bereyikshi. Anajan, shep qaptaldaǵı sıylı qonaqlar, настроение qalay dep bir awız soraysız. Shep qaptaldaǵı sıylı qonaqlarım, настроение qalay? Birew, ekew, úshew, tórtew, besew, altaw, jeti, segiz, toǵız. Ay, raxmet. Ana tórdegi apama riyza boldım. Isqıraman dep protez tisi ushıp ketti. Endi mına oń jaqqa, balkonǵa настроение qalay dew shárt emes, anajan. Bári sizdi sıylaydı. Mına apalarımız stoldıń ústine minip ketip, stakanlardı sındırıp, ısqırıp, qıshqırıp, shapalaq uradı házir. Sonda da bir awız sorap beriń. Sıylı qonaqlar, oń jaq, настроение qalay? Sıylı qonaqlar, oń jaq, настроение qalay? Tórtew, besew, altı, jeti, segiz, toǵız, 10. Balkon! Oy, молодец! Búgingi toyımızdı saltanatlı túrde ashıp beriw ushın jas úlken aǵalarımızdı, atalarımızdı, anajanlarımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Jas úlken atamız Ábdiraxman atamızdı, Sayǵon aǵamızdı, Jaqsıbay aǵamızdı, Orazgúl anamızdı, Pirimbet aǵamızdı, Qaljan apamızdı, Qalampır hám de Tazagúl analarımızdı, Muratbay aǵamızdı húrmet penen, saz-sáwbetler menen ortamızǵa mirát etemiz. Atı atalǵan bárshe sıylı qonaqlarımız, keleyik. Qazı-nasın toyǵa jıyǵan azǵaltım-ay, at shaptırıp, shapan japqan bar saltıń-ay. Atı atalǵan bárshe jas úlken aǵalarımız, anajanlarımız, kelemiz. Búgingi, mine, Baxtıbay aǵamız, Aqshagúl anamızdıń shańaraǵına, qala berdi, Janar qızımızǵa bir jaqsı duwayı tilek pátiyaların bersin. Ábdiraxman atamız, Sayǵon aǵamız, Jaqsıbay aǵamız, Pirimbet aǵamızdı. Aqshagúl apa! Oy, apam. Apa, siz basqa zattı qoyıń, búgin siz mezbansız, bular mehmanlar. Meniń janımda turshı, anajan, kel. Aqshagúl apa, meniń qasımda tur, anajan. Házir sizge, siziń shańaraǵıńızǵa, mine, Janar qızımızǵa jaqsı duwa tilek, pátiyaların berejaq atalarımız kep atır. Allaǵa sansız shúkirler bolsın, usı kúnge jetkizgen. Allaǵa sansız shúkirler bolsın, mine, tórimizdi toltırıp, analarımız, atalarımız, aǵalarımız kep atır. Bir jaqsı toy tileklerin, duwaların, pátiyaların beredi. Siz meniń janımda bolmasańız, hesh kim kelmeydi meniń janıma. Birge isleseyik ekewimiz. Ay, raxmet. Mine, analarımız duwaǵa qol ashpaytın eken. Sol ushın birinshi er azamatlarımızdan baslandırayıq, ya, anajanlar? Birinshi er azamatlarımız, mine, atalarımız, aǵalarımızdan baslayıq. Bir jaqsı toy tileklerin bersin. Búgingi toyımızdı jas úlken aǵamız, atamız, Ábdiraxman atamız, ya? Bir jaqsı toy tilekleri, atajan. Quday, mine, kóp bersin, bereket bersin, eslesin Alla, jetkersin, qolıńnan aǵıń ketpesin, basıńnan baǵıń ketpesin, álhamdulillanıń bereketin bergey, túbińiz bir bolǵay, shaqańız mıń bolǵay, ómir jası uzaq bolǵay. Qudayım, mine, qudamız mıń jıldıq deydi, kúyewimiz júz jıldıq deydi, qudalıǵımız jalǵasıp kete bersin. Qosılıp atqan eki balamız baxıtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolǵay. Usı aqlıq-shawlıǵınıń rátin kórip, mına quda menen qudaǵay teńdey aqlıq-shawlıq kórsin. Ne qatarda otqan qızlarımız bar ma, balalarımız bar ma, ulıńızǵa qız alıp, qızıńızdı uzatıp, bári niyetlerińe jetiń, toyıń toyǵa ulasa bergey, Alla. Áwmiyin. Atamızdıń duwa tilek pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Jas úlken aǵalarımız, marhamat, bir jaqsı toy tilekleri. Al, jaqsı, ne qılaymız, mına qúrmetli qonaqlar, mına qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın. Aqshagúl, mına toyıń toyǵa ulassın, áytewir, úbirli-shúbirli bolsın. Jaqsı kúnleriń kóp bolsın. Bul meniń qarındasım ústinde úlken quwanısh, mine, qızımızdı, jelinimizdi qutlı jerine qondırıp atqan eken. Mına qızlarımız baxıtlı bolsın, ónip óssin, ózlerinen mına kelip atqan qudalardıń qádemleri qutlı qádem bolsın, oń bolsın jáne mine toylar. Toylarǵa ulassın. Raxmet. Aǵalarımızdıń, atalarımızdıń duwa tilek pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Endi mına toy iyelerinen bir iltimas etemiz. Jeńgelerimiz, apalarımız. Biziń qaraqalpaqta hámme zat qalsa da, usı tawa shúberek degen qalmaydı ǵoy. Bir jas úlken tilek aytıp, jaqsı lebiz tileklerin bildirip atır. Kameranıń aldınan bılay-bılay júre bermeyik, apalar, iltimas. Endi anajanlarımızǵa júzleneyik. Shabıtlanıp analarǵa aq tilegim, jıl 12 ay, 365 kún analarımız aman bolsın dep tiledim. Ana emes pe bizlerdi baǵatuǵın, awzıńa ıssı nan menen sarı maydı jaǵatuǵın, ana emes pe qushaǵında kóteretin, oylaǵan ármanıńa jetkeretin? Ana emes pe bul ómirde qátelesseń, durısıńdı aytıp, tuwrı sóz benen jazalaytın? Eger de bul dúnyadan erte ketseń, sol ana basshıńda turıp asalaytın. Hesh qashan anańızdı qapa qılmań. Ana altın, ana gózzal, ana baxıt, analardıń mıyıq tartıp bir kúlgeni, aq perishteler meniń ushın jannan artıq. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın degenler, ózleriniń anaların saǵınǵanlar, anasın qattı húrmet etip sıylaytınlar bir qol shapalaqların urayıqshı. O! Orazgúl ana, sizden baslayıq pa? Marhamat. Bir jaqsı toy tilekleri. Al, mına toyǵa kelip atqan aǵayin-tuwma, qurbı-qurdaslar, bárińizge Qudayım, hámmeńizge de juǵıstı bolsın, qutlı bolsın bárińizge de. Mına qızımızdıń baxtı bolsın, úbirli-shúbirli bolıp, Qudayım ózlerinen ónip óssin. Hámme waqıtta kelseńiz, jaqsı niyet toyǵa kelgensiz. Baxıtlı bolsın. Raxmet. Qızdıń jasın soramaydı deydi, Orazgúl apa, sonda da sorayın. Jasıńız neshede? 75-temen. Oy, raxmet. Bir qol shapalaq bolsın. Anamızdıń ómir jasları uzaq bolsın. Oy, raxmet. Qus kibi ulların qorǵawshı pana, aq kóńil, aq niyetli bawırman ana. Ómirde jaqınıń kim dep sorasa, aytar edim, ázizdur, ázizdur ana. Muzday besik tayanıp háyyiwler ayttıń, alıs saparǵa shıqsam saǵınıp qayttım. Seni quwansın dep qosıqlar ayttım, súyengen súyenishim anadur, ana. Baxtımızǵa jerdegi jánnetlerimiz, aq qursaq, aq jawlıqlı analarımız aman bolsın. Bir jaqsı toy tilekleri. Qádirli qonaqlarım, Qudayım, Aǵayin-tuwısqanlarım, quda-qudasha, qudaǵaylarınıń qádemlerińiz qutlı bolsın. Jaqsı niyetke kelip otırmız. Hámmeniń sonday niyetlerge jetkizsin Qudayım. Qızımız baxıtlı bolsın, densawlıqları jaqsı bolsın. Tastay batıp, suwday sińsin. Eki jaq miyrimli, shapatlı bolıp, Qudayım qatnasıp ketkey. Awa, qádemleri qutlı bolsın. Qudayım baxıtlı bolsın. Awa. Raxmet, bir qol shapalaqlar bolsın anamızǵa. Raxmet, anajan, baxtımızǵa aman bolıń. Dúnya turǵansha turıń. Siziń de shańaraǵıńızǵa Allanıń nurı jawıp, usınday uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıw toylar bolsın. Jaslayınan nur quyatın sanaǵa, anasınıń ornı bólek balaǵa, ómir sıylap, tún uyqısın tórt bólgen jan ananı umıtıwǵa bola ma, deydi analarımızdan bir jaqsı toy tilekleri. Marhamat. Minekey, jıynalǵan xalayıq xalqım, quda-qudaǵaylar, aǵayin-tuwmalar, minekey, sińlimizdiń toyına jıynalıp otırǵan ekensiz. Eki jasımız baxıtlı bolsın, ósip ónsin, júzimdey miyweli, gújimdey sayalı bolıp, eki jaqqa teńdey xızmetleri buyırsın deymen, baxıtlı bolsın. Raxmet. Qol shapalaq, xoshametler bolsın anamızdıń duwayı tilek pátiyalarına. Raxmet. Kúlki dári deydi, oǵan turaman, lekin kóp kúlki biyhal etpey me? Qayǵıra bilmese birde bir adam, hámme masqarabaz bolıp ketpey me? Doslar, oylanayıq endi bir az-maz, insan óz anasın umıtsa bolmas. Analar hesh waqıt biywaqıt ólmesin, jasları 90nan 100ge órlesin. Qız jawanǵa júzik bergiń kelip tur, jeńgeylerge qızıq bergiń kelip tur. Dáwranbek, sen analarǵa ne bereseń dep sorasa, júregimdi úzip bergim kelip tur. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın dep jáne bir qol shapalaq urayıqshı. Oy, mine. Opa! Raxmet. Bir jaqsı toy tilekleri, anajan. Assalawma áleykum. Búgin mine zalǵa jıynalǵan bárshe aǵayin-tuwısqanlar, miymanlar, xosh kelipsiz. Minekey, mına búgin biziń biykeshimiz qızın uzatayın dep atırıptı. Qızımız, Janar qızımız qutlı jerine qonıp, barǵan jerinde baxıtlı bolıp, qosılǵanı menen qosa aǵarıp, elinde úlken shańaraq iyesi bolıp, uldıń, qızdıń atası, anası bolıw Alla taala nesip etsin. Usı qızımızdıń, balamızdıń barlıq jaqsı niyetlerin kóriw aǵayin-tuwısqanǵa nesip etsin. Hámmeni de usınday jaqsı niyetlerge jetkere bersin, toy toyǵa ulassın. Raxmet. Raxmet, anajan, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Jas úlken aǵalarımız, atalarımız, aq jawlıqlı, aq perishte analarımız bir jaqsı toy tileklerin bildirdi, duwayı tilek pátiyaların berdi. Endi, oy, ayttım ǵo, mine, biziń Aqshagúl apama tek tawar tússe kúle beredi, altın tislerin kórsetip. Toy ózin ózi jawıp atır dep. Kel, apajan. Mine, jas úlken aǵalarımızdıń bárshesi jaqsı tilek pátiyaların berdi. Endi búgingi kúnimiz erteńge tariyx, ázizler. Ózlerimizdi tariyxlarda qaldırıp, estelikler ushın foto-videolarǵa túsip qoyayıq. Xızmetińizde, mine, Qaraqalpaqta nomer один shaqqan operator jigitlerimiz. Monolive studiyası shaqqan operator jigitleri. Qalaberdi, Umırzakovich Bahram inimiz. Qalaberdi. Bunshama, bunsha yaman-ey, yaman-ey. Saǵan qarap sózlerimdi aytaman men, janan-ey, janan-ey. Maǵan qarap kúlgeni bunshama, bunsha yaman-ey, yaman-ey. Janım, seniń kózleriń kúlgeni, kúlgen, júregimdi maydalap tilgeni. Bir atamızdan pátiya bolsın. Bolsın seniń. Qudayım jıynaǵan tereń usı jaqsı niyetke buyırsın. Sen hám osınday qızıńdı uzatıp, ulıńdı qız alıp, niyetińe jet, Kamaldan. Áwmiyin, atajan. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında. Sırǵa salıw rásimine tayarlayıq. Qasında eki qız jeńgesi, jeńgelerimizden shaqqan iltimas etemiz. Grand Hall restoranımızdıń miyrimli aspazlarınıń miyrimli qolları menen as taǵamları tayın bolıp atır, deydi. Astıń gezinde Janar qızımızdıń sırǵa salıw márasimin ótkizemiz. Xalqımızdıń súyikli qızları, háwjarshı ustaz anamız Gúlayım apa Gafuova, mine, Janar qızımızdıń sırǵa salıw hám de uzatıw toyların, toydıń izin alıp baradı, ázizler. Xosh kelipsizler, qudaǵaylar. Quda 1000 jıllıq bolsın, kúyew 100 jıllıq bolsın. Sózlerden janǵa jaysız tiyetuǵın gáp-sózler. ózgelerden. Qızlarımdı tasalayman ózgelerden. Álpeshleymen, mápeleymen hár qızımdı. Qızlarım bolsın deymen naǵız qızday. Aspanda kózdi tartqan joq juldızday. Aspanda kózdi tartqan joq juldızday. Qızlarım bolsın deymen naǵız qızday. Aspanda kózdi tartqan joq juldızday. Aspanda kózdi tartqan joq juldızday. Qız ósse eldiń kórki, sawlatı ol. Ata-ana, el-xalqınıń dáwleti ol. Tumaris qumar ana Gúlayımday. Qızları elimizdiń áwmeti ol. Qızları elimizdiń áwmeti ol. Qızlarım bolsın deymen, maǵan da óz qızlarım ayday qızlar. Maǵan da óz qızlarım ayday qızlar kóriner. Maǵan da óz qızlarım ayday qızlar. Maǵan da óz qızlarım ayday qızlar. Sonlıqtan qızǵanaman jat kózlerden, janǵa jaysız tiyetuǵın gáp-sózlerden. Keshiriń, kewlińizge tiyip alsam, qızlarımdı qorǵayman dep ózgelerden. Qızlarımdı qorǵayman dep ózgelerden. Qızlarımdı qorǵayman dep ózgelerden. Jılama. Janar qızımız mine ortańızda turıptı. Qızımız sırǵalım atalar aldında turıptı. Qızımızǵa quda-qudaǵaylar kelip tur. Qudayım, qudalıǵıńız 1000 jıllıq, qudaǵaylıǵıńız 1000, kúyewińiz 100 jıllıq bolıp, hámiyshe Qudayım jaqsı kúnlerde, jaqsı niyetlerde qatnasıw buyırsın deymiz. Qáne, qudaǵay, ortaǵa kelińiz. Kelińiz, qudaǵay. Oń bola bersin, toylarıńız toyǵa ulassın. Minekey, janarday jadırap turǵan qızımız aldıńızda, oń jaǵınan bismilla dep baslap, mańlayın bersem dep, minekey, sırǵańızdı salıwıńızǵa ruxsat, marhamat. Qızımız sálemlespegen bolsa, shetten sálemlesip shıǵa qoysın, ya? Qaraqalpaq. Sálemlesip shıǵa ǵoy, sálemlesip shıq. Basımnıń aldı qız appaq qarızday qızım, baxıttan juldız jıyǵayman. Jan qızım, baxtıń ashılǵay, kózińnen shuǵla shashılǵay. Ey, janım sol. Jadırap jaynap tur júziktiń almas qasınday. Marhamat, sırǵańızdı sala qoyıń. Bul da jaqsı, bizlerdiń waqtımızdaǵıday bolıp alıp qashıp ketpey, minekey, sırǵanı salıp, eldiń, xalıqtıń aldında. Oń bolsın, Quday, mine, Pátima apamızday bir el basqarǵanday azamatsha bolǵaysań, mańlayıńdı bersin. Baxtıńdı bersin, Alla. Apańızdıń jolın bersin, mine. Rayonımızǵa, respublikamızǵa belgili apamız, Pátima apamız, minekey, sırǵa salıp atırıptı. Qalay aytayın. Tilegim, ósip-óngeyseń, jadırap kúlip kelgeyseń. Iyilip túsken Janar, janım, qızımsań. Qudayım, ómir jolıń ashıq bolsın. Aydos inim menen, Qudayım, baxıtlı bolıp, úbirli-shúbirli bolıp, ata-eneńniń aldında eki jaqtı quwantıp, Qudayım, baxıtlı shańaraq bolǵaysań. Ata-anamızdıń, bizlerdiń jolımızdı berip, Qudayım, hámiyshe sizlerdiń jaqsı kúnlerińizdi kórip júriw usı jerdegi aǵayin-tuwma, quda-jekjatqa nesip etsin. Kúyew 100 jıllıq, quda 1000 jıllıq deydi. Qudayım, jaqsı kúnlerde kórisip, baxıtlı, taxtlı, dáwletli bolǵaysız. Áwmiyin, aytqanıńız kelsin. Apajan, keliń, bir pátiya etip jiberiń. Pátiya berip jiberiń, kelińiz, apa. Sırǵaları taǵıldı, bir qol shappatlap jibereyik, qánekey. Út dep qollap-quwatlap. Happa, happa. Ájelerim pátiya beredi, marhamat. Aqlıq qızıma Qudayım mına baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, sırǵaları qutlı bolsın. Hámme waqıt kelseńiz, jaqsı jıyınǵa kelip, toyda qatnasqaysıńız. Raxmet kelgenlerińizge. Mına, búgin qudaǵay ne, elǵa de toy berip atır. Toyları qutlı bolsın. Qudayım, mına aqlıq kelinim, aqlıq balam, Qudayım qosılǵanı menen qosa qarsın. Toylar toylarǵa ulassın. Hámme so quda-qudaǵaylıq, so qádemlerimiz qutlı bolsın. So bárqullama so quda-qudaǵay bolıp kele bereyik. Aldımızda aman bolsın, usınday tórimizdiń kórki bolıp júre bersin deymiz. Endi ruxsat, tortın beresiz ba? Marhamat. Torttay mazalı bolıp, eki jaqtıń tatıw bolıp qatnasıp, kúyew bala menen birge baxıtlı, taxtlı ómir súrgeysizler. Ózlerińizden ónip-ósip, úbirli-shúbirli bolǵaysızlar. Baxtıńızdı bersin. Endi quda-qudaǵayları usı Grand Hall restoranınıń mazalı taǵamları sizlerdi kútip turıptı. Marhamat, endi raxmet. Al, oń bola bersin. Hámmeni de usınday jaqsı kúnlerge jetkersin deymiz. Toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım, tárk eteseń oynap ósken endi ata úyin, qızım, búgin sen. Bárińiz orınlarıńızǵa otırsańız boladı. Ruxsat, qızımız Qudayım baxıtlı bolsın, mańlay baxtın bersin. Qutlıqlasańız boladı, marhamat. Kóz jasıńdı asırap qoy, turmıs degen qattı bolar. Qızıq nárse búgingi toy, hám ǵamlı, hám shadlı bolar. Jılamaydı er azamat, ol jılasa tawlar qular. Asqar tawıń baxıt tilep, ákeń búgin ol da jılar. Háyyiw aytıp aq sút bergen anań búgin tasıp tolar. Ózge úyge kózi qıymay, ay qızım dep ol da jılar. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Tárk eteseń oynap ósken endi ata úyin, qızım. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Ózge úyde qamsıqpa hesh, endi qutlı úyiń, qızım. Raxmet. Grand Hall restoranımızdıń miyrimli aspazlarınıń miyrimli qolları menen tayarlanǵan, mine, Janar qızımızdıń Arnayı búgingi toylarına mazalı tort taǵamlar tayın boldı dep atır, ázizler. Mine, Janar qızımızdıń bárshe dosları búgingi qızımızdı toyları menen qutlıqlap, sawǵa-salamların tapsırıp atır. Arnawlı operator jigitlerimiz, Monolife shaqqan operator jigitleri búgingi kúnimizdi tariyxqa qaldırıp atır. Erteńgi kúnleri ózlerińizdi YouTube tarmaǵınan tamashalaysızlar, ázizler. Mine, Janar qızımızdıń jetkizsin bárshe doslarına sawǵaları, usı kún usınday toyǵa, usınday shadiyana kúnge jetkizsin dep jetkizsin sawǵaları. Mine. Keleyik, qızlar, bir shetten. Oy, molodec. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin, náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Oy, raxmet. Janar qızımız, boldıq pa? Sawǵalar tarqat, ya? Kim? Jumısındaǵı kollektiv, kollegiya, bárine bar ǵoy sawǵa. Ya? Kim? Maǵan aytsay. Alma tok pa? Qayda? Mına apama berip qoy, ózi berip qoyadı. A, ashpama ber bolmasa, he. Grand Hall restoranımızdıń shaqqan fotograf jigitleri xızmetińizde. Monolife studiyası shaqqan operator jigitleri xızmette, ázizler. Grand Hall restoranımızdıń miyrimli aspazları, miyrimli qolları menen tayarlaǵan mazalı tort taǵamları. Torttı beriwden sebep, maqset usı ómirińiz, Janar qarındasımızdıń keleshektegi ómiri torttay mazalı, mazmunlı, jolı aq bolsın degen niyette házir tort kesemiz. Marhamat, xızmettegi jigitlerimiz, xızmettegi jigitlerimiz, kese beremiz. Maestro, muzıka, kettik, qáne. O! Aspandaǵı ay emes, sulıw model qız emes, húrler, páriyler emes, maǵan sen kerek. Boldı, boldı, raxmet. Mine, xızmettegi jigitlerimiz tort taǵamların. Aha, bir kusok alıp bereyik, bir tárelkege salıp. Gúlbahar apamız kelsin ortamızǵa. Qudaǵay apam qayda? Oy, mine. Oy, raxmet. Oy, mine, dollarlay sawǵalar berip atır anajanımız. Aqshalay sawǵalar. Qudaǵay apama? Oy, raxmet. Men mına Janardıń dosı shıǵar dep qaldım sizdi kórip. Jas ekensiz, kóz tiymesin. Toylar oń bolsın. Qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın. Mine, Janar, men sizdi shaqırmadım. Meniń bolashaq anam kelsin dep Janar qızıńız shaqırıp otır ǵoy. Endi bir urısıp qalmadıńız ba ekewińiz? Jaqınlap turıń da, he. Jańa toyǵa kiyatırsam, kópshilik Aqshagúl apa sizdi ósek qılıp atır. Mashınnan tústim, esittim. Ana, Aqshagúl Gúlbahar qudaǵayın jaqsı kóre me, jaqsı kórmey me dep atır. Bir qızıq bolsın, ya, toyda. Ya, qudaǵay qudaǵaydı kórgen gezde ne qıladı? Mına araq ishedi dep atır mına jaqta. Qudaǵay qudaǵaydı kórgen gezde súyisip kórisedi, aǵayinler. Ortaǵa, toqta. Hey, hey, hey! Ekewińiz bir klassta oqımadıńız ba? Ortaǵa keliń, bir qızıq bolsın. Men sanayman, sizler neshe márte súyisseńiz, mine, Janar qızımız sonsha perzenttiń anası boladı. Quda qálese deyin. Aha. Men sanap baslayman, xalıq shapalaq uradı, DJ muzıka qoyadı. Kettik al. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10. Stop! Bularǵa báribir ǵoy, ózi tuwmaytın bolǵannan keyin. Mına jaqta Janardıń ózi shıǵıp keteyin dep atır. Toqtatıń dep. Raxmet. Qudalıǵıńız mıń jıllıq bolsın. Ekewińiz qol uslasıp kelińizshi ortaǵa. Ulıwma, ekewińiz urısıp qalsańız, mına bala menen qız urısadı ǵoy. Sol ushın qudalıq bekkem bolsın. Altın kópir, altın baslarıńız aman bolsın. Endi, mine, Janar qızımız úsh birdey anasına mazalı tort taǵamlarınan jegizip qoyadı. Birinshi anamız, mine, Orazgúl anamız, jas úlken apası. Mine, oy, qol shapalaqlar bolıp tursın. Áy, Orazgúl apa, tort mazalı ma? Mazalı bolmay ne qıladı? Aqlıǵıńnıń qolınan tort jeseń toyında. Endi, mine, qudaǵay apama bereyik. Oy, mine. Ay, raxmet. Endi aq qursaq anamız, Aqshagúl anamızǵa bir qol shapalaqlar bolıp tursın. Aha. Aha. Raxmet. Hikmet, xızmettegi jigitlerimizge torttı beremiz. Tortlardı kesip, hámme, bárshe sıylı qonaqlardıń stollarına tort taǵamlarınan jibere bereyik. Endi ustaz apamız tayın ba? Gúlayım apamız tayın bolsa. Aha, Janar qızımızdı jeńgeler, ashıbalar kiyindireyik. Boldı, anajan, raxmet, baxtımızǵa aman bolıń. Qudaǵay apa, toylar oń bolsın, xosh kelipsizler. Aha, jaslar baxıtlı bolsın. Bul restoranımızdıń tolı as dasturxanlarınan dám tatamız. Bárshe sıylı qonaqlarımızǵa as bolsın dep qalamız. Ata-babalarımızdıń jolı menen qızımızdı uzatıw aldında turmız. Sıńsıw qosıǵı menen qızımızdı ortaǵa alıp shıǵamız. Marhamat. Aq jawlıǵıń qutlı bolsın, qutlı bolsın qadamıń, tátti bolsın súyip tapqan adamıń. Ońay emes jatqa kelip, jaqın bolıp jarasıw, aq niyetpen adal bolıp, baxıtlı bol, qaraǵım. Qulın tayday jetelep, ósirdiń áke mápelep. Kem qılmadıń qatardan, jan áke sizge aqaw raxmet. Esiktiń aldı-aw aq qayıń, qayıńdı qáytip attayın. Aldında júriwshi edim, aqaw erkelep. Áwede torǵay tolıp júr, bawırım onı qorıp júr. Sońımnan ergen bawırlar saǵındırmay, aqaw apta sayın kelip júr. Bazardan kelgen keseler, shay samawrın eseler. Qızım, qızım dewshi ediń, xosh aman bol, aqaw, kórshi otırǵan shesheler, shesheler. Esiktiń aldı-aw qara aǵash, qabıǵın alda malǵa shash. Janımday kórgen jan apam, aptada kelip, ahaw, amandas. Bazardan kelgen beldemshe, kóriwshi edim ózgeshe. Qayın sińlim dewshi ediń, xosh aman bol, ahaw, jeńeshe. bersin, toylarıńız toyǵa ulassın, minekey. Eldi, xalıqtı jıynap, Baxıtbay, minekey, Aqshagúl qızınıń ıdıraldı perzenti. Usı tileklerdi bildiriw ushın qızımızdıń apaların, ataların usı ortaǵa shaqıramız. Marhamat. Qızımızdıń eki jeńgesi kelsin qasına. Kele ǵoy, janım, basıńda oramalıń qáne? Jas úlkenlerimizdi shaqırayıq ortaǵa. Abdiraxman atasın shaqırayıq. Marhamat, kele ǵoyıń. Abdiraxman atasın ortaǵa shaqırıń. Quwatbay atasın, Orazgúl apası, Qaljan apasın, dayı apası. Sonday-aq, usı Usı awıldıń biyi, bet shımıldıqtı ákeme. Shımıldıqqa qız benen jigit kiretin zat, ol uyat boladı. Batır biy aǵasın shaqıramız. Awılımızdıń biyi Batır aǵasın shaqıramız ortaǵa. Qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqıtpay ósirgen qızımızdıń ata-anasın, Baxıtbay menen Aqshagúldi shaqıramız, qánekey, ortaǵa, marhamat. Baxıtbay, Aqshagúl, keliń, qáne. Atı atalǵan qızlar. Apalar, atalar, qáne, kele ǵoyıń. Búgingi toy hám ǵamlı, hám shadlı bolar. Qudayım qalǵan jasın qızlarına, ul-qızlarına bersin deymiz. Tilekshilerim. Qánekey, tilekshi, pátiya beretin jas úlken apaların, ataların ortaǵa shaqıramız. Qáne, kele ǵoyıń. Ata úyiń, qızım, búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım, ózge Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Húrmetli toyshı aǵayinler, húrmetli quda-qudaǵaylar. Mine, búgin ulımız benen qızımızdıń qızıqlı kúnlerin, toyın ótkizip atırmız. Allahi taalamnıń atı menen, payǵambarımızdıń sharapatı menen, ótmishte ótip ketken ata-babalarımızdıń duwa-pátiyaları menen, elimizdegi jas úlken atalarımızdıń atınan, húrmetli ájelerińizdiń atınan hám ózimniń atımnan usı ulımız benen qızımızǵa duwa-pátiyamızdı bereyik. Ya Qudaya taala, qulım degeyseń, Muhammed alayhissalam úmmetim degeyseń, Adam Safiyullah zúrriyadım degeyseń, Ibrahim Xalilullah milletinen degeyseń, Sháriyarlar dostım degeyseń, Imami Aǵzam Moskvamda qáwim degeyseń, Xoja Ahmed Yassawiy silsilemde degeyseń, ya Qudaya, qáhirińdi qaytarıp ráhim etkeyseń. Dáryamızǵa tasqınlıq, malımızǵa óskinlik, jerimizge zúráát, xalqımızǵa qánáát bergeyseń. Elimizge paraxatshılıq, dasturxanımızǵa molshılıq, Islam dinimizge kúsh-quwat, áwliyemizge káramat bergeyseń. Dinge ıqtıyar beriwshi patshamızdı salamat etkeyseń. Jaqsılardı basshı etiń, jamanlardı jaqsı etiń. Ulımızǵa mánsap, qızımızǵa insap beriń. Dártke dawa beriń, qástege shıpa beriń. Ǵayıptı salamat jetkeriń. Eń keregi bendeńizge baxıt hám iyman beriń. Ya bir Alla, ya Qudaya taala, bul duwamdı qabıl etiń. Húrmetli quda-qudaǵaylar, minekey, búgin ulımız benen qızımızdıń sebebinen mine bir-birimiz benen quda-qudaǵay bolıwımızǵa, aǵayin tamır bolıwımızǵa mine sebepker bolıp atırǵan usı ulımız benen qızımız qosılǵanı menen qosa aǵarıp, Qudayım uzaq ómirler súrsin, baxıtlı shańaraq qursın. Eki jaqtıń hám ata-analarına, aǵayin-tuwǵan tuwısqanlarına, el-xalqına, qońsı-qobalarǵa, hámmemizge bir miyrim-shápáátli jaqsı bir insanlardan bolǵay. Qudayım uzaǵına quwana, óssin, ónsin, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Usılardıń eń jaqsı qızıqlı kúnlerin kóre beriw hár birimizge násiyp etsin. Áwmiyin, Allahu akbar. Áwmiyin, aytqanıńız kelsin, taǵı da tileklerimizdi dawam etemiz. Marhamat. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillah, Alham bereketin bersin, Qulpı Allanıń quwatın bersin. Minekey, baslandırıp atqan talapları oń bolsın, usı toylar qutlı bolsın. Mine, qosılıp atqan balalarımız baxıtlı bolsın, ómir jasları uzaq bolsın. Miyirmanlı bolıp, eki jaqtıń ata-analarına miyirmanlı bolıp xızmetlerin isley bergey. Túbi bir, shaqası mıń bolsın, úbirli-shúbirli bolıp ketsin. Baxıtlı shańıraq bolsın, baxıtlı bolsın, qosılǵanı menen qosa barıp, baxıtlı bola bersin balalarımız. Usı toylar qutlı bolsın. Mine, aǵayin-tuwısqanlar bári kelip, tileklerdi bildirip atır toyǵa, sol tileklerdiń bári qabıl bolsın. Alla nesip etip, endigi usı aǵayin-tuwısqanlardıń úylerinde de usınday toylar násip ete bergey. Toylarda kórise bereyik. Bismillahir-rahmanir-rahim. Allahu akbar. Áwmin, aytqanıńız kelsin, sizlerdiń jolıńızdı bersin. Marhamat, ájesine bereyik. Al, minekey, mına toyshı, ne aytarmız? Toyshı qáwimdar, Qudayım, mına meniń aqlıq qızımnıń toyına kelip otırǵan ekensiz. Jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, Qudayım, aspanımız ashıq bolıp, nanımız kóp bolıp, suwımız kóp bolsın, Qudayım. Mına hámmeńizden jaqsı niyetke jetkere bersin, bárin juǵıstı bolsın, Qudayım. Baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, hámme waqıt kelsek, jaqsı niyet toyǵa kelgeysiz. Áwmin, aytqanıńız kelsin, bir áwes etkendey toy boldı. Hámmeni de sol aqlıq qızların uzatıp, sóytip pátiya berip otıra bersin deymiz, marhamat. Assalawma áleykum, jáne bir mártebe. Minekey, mına qızımızdı uzatıw aldında turıppız. Qutlı jerine qondırayın dep, qusımız ushayın dep turıptı. Qudayım, ushıp barıp, so juldızları jarasıp, balamız benen ekewi teńine úlken shańıraq iyesi bolsın, uldıń, qızdıń anası bolsın. Quda menen qudaǵay, aǵayin-tuwısqan, solarǵa Alla hadal xızmetleri buyırsın eki jaqqa da. Quda-qudaǵay bolıp atırmız, minekey. Qudashılıq 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq dep, quda-qudaǵayshılıǵımız máńgilik bolǵay. Qızımız barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińip, so aǵla kelinlerdiń biri bolıp jetise bergey. Bárqulla bir jaqsı anasına, ne ájelerine, aǵayin-tuwısqanǵa gáp keltirmeytuǵın bir aǵla kelinlerdiń biri bolıp jetissin. Toy toyǵa ulassın. Ne aytarımdı bilmey qaldım. Aqshagúl qayda, Aqshagúl? Aqshagúl, kel. Taksi bolsa mingizip jiberiń. Aqshagúldi jiberiń berman. Qızdıń anasın jiberiń. Áwmin, aytqanlarıńız kelsin, jas úlkenlerimiz, aldımızda aman bolǵaysız. Mına jayǵan qollarıńız, Qudayım, ilayım, tek pátiyaǵa jayılsın, pátiya berip, aq tilek, duwalardı berip otırıw sizlerge nesip etsin. Sol bizler xızmetten sharshamayıq, sizler pátiya beriwden sharshamaǵaysızlar. Minekey, maması kelemen degenshe endi sóz tabıw kerek boldı ǵoy endi mına jerde. Kele ǵoy, Aqshagúl. Minekey, uzatılayın dep atırǵan qızımızdıń, Janar qızımızdıń jigiti, minekey, mahabbatı Aydos degen jigit, tanıstırıp turayın qarap turǵansha. Aydos degen balamız biziń respublikamızda, Shımbayda jaqsı niyet, jaqsı kúnlerde xızmet etip, xalıqtıń xızmetinde júrgen jigitimiz. Alla, alǵan pátiyalarıń Alla dárgayında qabıl bolıp, baxıtlı shańaraq bolǵaysızlar, Qudayım. Ónip-ósip, qatarıńızdıń aldı bolǵaysızlar. Anajanın jiberiń ortaǵa. Quda-qudaǵaylarıńız kelip, mázi-mayram bolıp, jaynap, álplerińiz alısıp otırıpsızlar. Qudayım, toylarıńız toyǵa ulassın. Quda 1000 jıllıq bolsın, kúyew 100 jıllıq bolsın. Hámiyshe toylarıńız, jaqsı niyetlerińiz kóp bolsın. Ortaǵa qurıp atırǵan altın kópirlerińiz bekkem bolsın. So altın kópirlerdiń ústinde arbalap, dorbalap, so qıdırıp barıp, oynap-kúlip qatnasa bergeysizler. Anajanı kelemen degenshe endi qarap turmay bir qosıq aytıp bereyin. Aq sútińdi qarıstırıp qanıma, áwliye etip dep kóterdiń sen alaqanıńa. Aqsham aq beslikti qoyıp janıńa, tún uyqıńdı tórt bólgenseń, bilsem, anajan. Jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın. Men dep uyqı kórmey tań atıw ushın, dúnyaǵa kelgenseń, bilsem, anajan, janım anajan. Men dep uyqı kórmey tań atıw ushın, dúnyaǵa kelgenseń, bilsem, anajan, janım anajan. Qáne, anajanlar ushın bir qol shappatlar. Bul degen anamız, minekey, eldiń, xalıqtıń aldında, minekey, pátiyalar alıp berip, qızın uzatıw aldında turıptı. Papasınıń, ákesiniń jatqan jeri jaylı bolsın, topıraǵı torqa bolsın, kórmegen qızıqların, qıyınshılıqların bárin óziń kórgeyseń. Alla, aman bolǵaysań, Qudayım, ósirgen ul-qızlarıńnıń ráhátin kórgeyseń. Jaqsı niyetleriń kóp bolǵay, Qudayım Alla. Anam, anam degizgen, bal qaymaǵın jegizgen, aynanayın anamnan-aw, túnde turıp emizgen-ay. Aynanayın anamnan-aw, túnde turıp emizgen-ay. Analarımız saw bolsın. Marhamat, pátiyańızdı bere qoyıń. Mına, Janar qızım, barǵan jerińde tastay batpaysań, suwday sińgeyseń. Baxıtlı bolıń. Qosılǵanıń menen qosa qalsań. Aydos balam, sizge búgin qızım Janardı álpeshlep ósirip, amanat qılıp tapsırıp atırman. Qudayım jılatpaǵaysań. Qıdırtıp ákelip, kúldirtip, qıdırtıp áketkeyseń, Qudayım. Ómir jasları uzaq bolsın, baxıtlı bolıń, ónip ósiń, balalar. Qol shappatlawlar, qánekey, analarǵa, qumar analar saw bolsın, sóytip qoldan uzatatuǵın analarımız saw bolsın deymiz. Baxıtlı bolsın, mańlayın bersin. Qızımızdı endi uzatıw máwritleri kiyatırıptı. Baxtı kamalın bersin, áwelin bergen aqırın bersin. Alla taalam qollap-quwatlap, jolların ashqay, Alla taalam. Bismilla dep qız uzatıw qosıǵın qoyıp jiber, qızımız. Kúyew balanı kúttire bermeyik. Búgin hám bir jerden zakaz alıp qoyǵan shıǵar. Qızımız benen xoshlassań boladı. Xoshlassań. Osılay jeteleydi-ay jıraq árman. Qurbılar artta qalar sıraq tarǵan. Tuwǵan úy, atań qaldı-ay, anań qaldı-ay. Artıńa qaraylama, biraq qarǵan. Kórsetip jap-jarıq jasaǵan jol, jaqsılıq ákelsin bosaǵań ol. Júrerseń anańnıń izi menen, jat jurttıq jarıǵım, xosh aman bol. Nesine alańdaw men egilemen, bir emes, ekew boldı-aw seniń eliń. Kelinniń aldı bolǵan aynanayın, elim. Ákeńniń erkeletken elin ediń. Kórsetip jap-jarıq jasaǵan jol, jaqsılıq ákelsin bosaǵań mol. Júrerseń anańnıń izi menen, jat jurtlıq jarıǵım, xosh aman bol. Kórsetip jap-jarıq jasaǵan jol, jaqsılıq ákelsin bosaǵań mol. Júrerseń anańnıń izi menen, jat jurtlıq jarıǵım, xosh aman bol. Kórsetip jap-jarıq jasaǵan jol, jaqsılıq ákelsin bosaǵań mol. Júrerseń anańnıń izi menen, jat jurtlıq jarıǵım, xosh aman bol. Kórsetip jap-jarıq jasaǵan jol, jaqsılıq ákelsin bosaǵań mol. Júrerseń anańnıń izi menen, jat jurtlıq jarıǵım, xosh aman bol. Jat jurtlıq jarıǵım, xosh aman bol. Qaytadan qoyıp jiberemen. Qaytadan qoyıp jiberemen. Qalar sır aqtarǵan, tuwǵan úy atań qaldı-ay, anań qaldı-ay. Artıńa qaraylama, biraq qarǵam. Kórsetip jap-jarıq jasaǵan jol, jaqsılıq ákelsin bosaǵań mol. Júrerseń anańnıń izi menen, jat jurtlıq jarıǵım, xosh aman bol. Nesine alańdaw men egilemen, bir emes, ekew boldı-aw seniń eliń. Kelinniń aldı bolǵan aynanayın, elińniń erkeletken elin ediń. Kórsetip jap-jarıq jasaǵan jol, jaqsılıq ákelsin bosaǵań mol. Júrerseń anańnıń izi menen, jat jurtlıq jarıǵım, xosh aman bol. Kórsetip jap-jarıq jasaǵan jol, jaqsılıq ákelsin bosaǵań mol. Júrerseń anańnıń izi menen, jat jurtlıq jarıǵım, xosh aman bol. Kórsetip jap-jarıq jasaǵan jol, jaqsılıq ákelsin bosaǵań mol. Júrerseń anańnıń izi menen, jat jurtlıq jarıǵım, xosh aman bol. Kórsetip jap-jarıq jasaǵan jol, jaqsılıq ákelsin bosaǵań mol. Júrerseń anańnıń izi menen, jat jurtlıq jarıǵım, xosh aman. Assalawma áleykum, kúyew bala, Aydosjan, xosh kelipsiz. Baxtıńdı bersin, mańlayıńdı bersin. Minekey, janarday qızımız jarqırap sizdi kútip turıptı. Kelińiz. Gúlińizdi berip, mańlayınan súyip kútip alıń. Qánekey, qol shappatlawlar bolsın, qánekey. Qasına tur. Qudayım, barǵan jerińde baxtıń bolsın. Mańlayıńdı bersin. Sol shańaraqqa bir mol ırısqı-nesiybe, dáwlet aparǵanday bir baxıtlı qız bolǵaysań, janım. Qatarıńızdıń aldı bolıń, ónip-ósiń, úbirli-shúbirli bolıń. Shıqqannan atıńız jorǵalap, gójeklep ketip, usı Aqshagúldiń shańaraǵına, Qudayım, qıdırıp keliwlerińiz buyırsın. Marhamat, jollarıńız bolsın, aq jol tileymiz. Boladı, muzıka qoy. Baxıtlı jasarmız Aydos inimizge, Janar qarındasımızǵa. Al seniń she, qalaǵanıń qayılı? Izleydi me baydıń qızı bay ǵana? Men jerde minseń de kóńil ayda ma? Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Aǵarmanı aydan biyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózińmen, al seniń she, qalaǵanıń qay qala? Men awılda turǵım keledi ózińmen, al seniń she, qalaǵanıń qay qala? Aydana! Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Aqshagúl anamızdıń bárshe qońsıları, qońsı aǵalarımız, apalarımızdıń húrmetine jasawımız. Toylar toylarǵa ulassın, qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın. Qońsı apalarımızdıń húrmetine. Hey, jasawımız. Gúl alajaq, sawıttı salajaq, úyime yarımdı alajaq. Gúl alajaq, sawıttı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Jumanazar aǵamız, Amangúl apamız toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın. Jumanazar aǵamız, Amangúl apamızdıń shańaraǵı húrmetine. Hey, jasawımız. Janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, muńqı bolıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha. Qarındas, kel biyleyik ońasha. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tor boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tor boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel biyleyik ońasha. Endi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar, qaydasıń, júrek seni ańsamay, altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Больница kollektiv, yoshamız. Ahey, hop! Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, usı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Janardıń Taxtakópir qalasınan kelip atırǵan bárshe bóleleri toyıńız benen qutlıqlaydı. Bóleleriniń húrmetine yoshamız. Toylar oń bolsın. Ahey! Hop! Gúl alajaq, sawıttı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, sawıttı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Taxtakópirshiler, Janardıń bárshe bóleleri, yoshamız. Toylar oń bolsın. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Qarakólshi qońsı apalarımızdıń húrmetine hám de Berdimurat aǵamız, Sapargúl apamızdıń shańaraǵı atınan yosh alamız. Elatınan kelip atırǵan sıylı miymanlarımız, qońsı apalar, yosh alamız. Ahe! Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadım. Berdimurat aǵamız, Sapargúl apamızdıń shańaraǵı qutlıqlaydı. Ahe, yosh! Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Berdimurat aǵamız, Sapargúl apamızdıń húrmetine hám de Qaragúl kóshe qońsı apalarımızdıń húrmetine yosh alamız. Alarmeken ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonarmeken? Qosıqlar aytsam bararmeken, gúlimdi bersem alarmeken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonarmeken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin. Saz oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda. Dostımnıń bilinedi saǵınarı. Dos penen ómiriniń baǵı barı. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Aqshagúl apamızdıń klasslas dosları, Abatay aǵamızdıń húrmetine, qalaberdi, keshemizdiń sıylı miymanları, Ońalbay aǵamız, Qaljamal apamız toyıńız benen qutlıqlaydı. Ońalbay aǵamız, Qaljamal apamızdıń húrmetine. Aqshagúl apamızdıń klasslas dosları, Abatay aǵamız toyıńız benen qutlıqlaydı. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Janım seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele janım, janıńa bara, bara beremen. Toyxanamızdıń sıylı miymanlarınıń húrmetine, Qayıpbay aǵamızdıń húrmetine sorawlar boyınsha Shabandoz qosıqlarınan bolsın deydi. Qayıpbay aǵamızdıń húrmetine ashamız. Áhe! Jayhun dárya boyında, qaraqalpaq toyında, keń sahranıń qoynında shaǵla-shaǵla shabandoz. Aylawlarda at shapqan, doynaǵınan baq tapqan, ózi epshil shapshaq, ziyrek tuwǵan shabandoz. Áy, alǵır azamatlarım, shıǵar doynaq tabarın, qamshısı emes tulparıń, xoshamet ber shabandoz. Qız qumaqqa shamań bar, qara jorǵa namań bar, qollar xalqıń anań bar, bárekella shabandoz. Taqımǵa bas qız qumaqqa shamań bar, qara jorǵa namań bar, qollar xalqıń anań bar, bárekella shabandoz. Áhey, ashamız! Toyxanamızdıń sıylı miymanı Ǵayıpbay aǵamızdıń húrmetine. Áhey! Shap! Alǵır azamatlarım, shıǵar doynaq tabarın, qamshısı emes tulparıń, xoshamet ber shabandoz. Qız qumaqqa shamań bar, qara jorǵa namań bar, qollar xalqıń anań bar, bárekella shabandoz. Toyxanamızdıń sıylı miymanlarınıń húrmetine, keshemizdiń sıylı qonaqları Saǵitjan aǵamız, Tazagúl anamızdıń húrmetine ashamız. Toylar toylarǵa ulassın. Saǵitjan aǵamız, Tazagúl apamızdıń húrmetine. Kórsem de talaydı, ajarıń araylı, ámirim júrmegen júregim qalaydı. Keyde sen qattısıń, keyde tım táttiseń, men súygen arıwǵa sen maǵan baxıtlısań. Ay, júregim ayıqsań, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsań, basqaǵa qarama. Aqquwdan almaysań, kóńilim tola ma, gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Saǵitjan aǵamız, Tazagúl apamızdıń húrmetine ashamız. Toylar bolsın. Áhey! Ay meken, juldız ba, jarqırap turmız ba? Ádemi ánimdey arnadım sol qızǵa. Jáwdirep janarım, seni izlep baraman. Astana arıwı-ay, qaydasań, maralım? Aw, júregim ayıqsań, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsań, basqaǵa qarama. Aqquwdan almaysań, kóńilim tola ma? Gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Júregim ayıqsań, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsań, basqaǵa qarama. Aqquwdan almaysań, kóńilim tola ma? Gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Júregim ayıqsań, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsań, basqaǵa qarama. Aqquwdan almaysań, kóńilim tola ma? Gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Júregim ayıqsań, sezimdi baǵala, sen maǵan layıqsań, basqaǵa qarama. Aqquwdan almaysań, kóńilim tola ma? Gúl bersem almaysań, usılay bola ma? Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Aqshagúl apamızdıń aǵaları Abatbay aǵamız, Qaljan apamızdıń húrmetine hám de keshemizdiń sıylı qonaǵı, Aqshagúl apamızdıń dosları Zulfiya apamız toylar menen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın. Aqshagúl apamızdıń aǵaları Abatbay aǵamız, Qaljan apamızdıń húrmetine. Aqshagúl apamızdıń dosları Zulfiya apamızdıń húrmetine ushamız. Hey! Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw, jandası. Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw, jandası. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Aqshagúl apamızdıń dosları Zulfiya apamızdıń húrmetine ushamız. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Aqshagúl apamızdıń bárshe dosları toyıńız benen qutlıqlaydı. Zulfiya apamızdıń húrmetine ushamız. Toylar toylarǵa ulassın. Aqshagúl apamızdıń dosları, молодцы. Kúnler baslandı odan keyin, muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq bir qıyal. Aqshagúl apamızdıń bárshe dosları, Zulfiya apamızdıń húrmetine ushamız. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Júziń pisip turǵan shiyrin, zor kúnler baslandı odan keyin, muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir qıyal. Júziń pisip turǵan-aw shiyrin, zor kúnler baslandı odan keyin. Marhamat.